Hornbill Festival chuli thaka Kisama Heritage Village te Saras Fair chuli ase. Kute Nagaland aro alag states khan pra entrepreneurs khan stalls bishi khulai kena ase. Etu stalls khan te nijor laga unique products khan dikhai kena bikai ase. Stalls chulai thaka khan koi ase ki tai khan visitors khan logote bhal response pai ase. এতিয়া hornbill TV present আছে hornbill festival কোনটো কিজামা নাগা heritage village তে, আৰু এতিয়া Saras Ajivika 7th Regional Nagaland Saras Fair 2023 laga mokhan stall dekhabole ase, aru yate keneka takhan alag alag state pora, alag alag district pora, Nagaland laga 16 district bhitorte alag alag stall apuni khan yate dekhibo, jeneka etu Mon laga ase, etu Kohima laga ase, eneka number of 24 eneka stall yate thaki ase koise. Aru etu Tseminyu pora district pora ahi kene ase. To mokhan stall te thaka manu khan logote yate apuni khan Hornbill TV laga screen te dikhi thaka nisna varieties traditional saman takhan display kuri ase, aru alag alag culture, alag alag tribes khan laga kuntu traditional forefather din pora ekta saman yate traditional hisab te takhan mane aru etu etia showcase kuri ase eneka. To hudi sabo to madam, apuni khan kun jaga pora ahise aru yate keneka response paise etia? Mokhan tu Tseminyu district pora ahise aru mokhan Tseminyu district te block duita ase de. Block duita ase, ekta tu Chulika block aru ekta tu Tseminyu block ase. To mokhan aji saman ania tu na mokhan 1 to 10 tu pura yate bohibo. Aro mokhan sob SHG groups alag alag la nam pra moi jun hi ahishe de. Aro yate stall te saman thaka tu sob alag alag SHG groups pra takhan banai na rakha la stock kurina. Local, sob local. Sob local, hoi, hoi. Takhan pra milai na banai na rakha laga na, etu khan ani na bikri kuri ase. Keneka response pai ase bahar laga tourist khan aru bahar laga kuntu out vendors khan ahise, manu ahise, travelers khan, keneka tourist paise? Oh, bahar manu pra bishi manu ahishe. Aro sob mokhan la saman tu bishi bhag tu bahar pra aha khan hi kini diye de. Means takhan bi ahina etu festival te aha la nam pra ekta tu lui jabo koina na. Etu khan logote bishi sell hoi. Ki ki rakhi ase? Mokhan tu varieties dikhise, ekbar koi dibi, etu khan ki ki saman ase? Acha, etu ring mala na. Hai. Etu maiki khan pra bi lagai aro mota khan pra bi lagai na, festival te lagai. Aro etu tu maiki laga ase. Acha. Aro etu bi maiki laga ase de. Acha. Etu ekta minimum price kiman pra apuni khan di ase? Etu la price tu mokhan 1000 ase. Acha. 1000. Aru etia mokhan Hornbill TV laga screen te dekha nisina yate traditional saman besi ase, waistcoat khan bi ase. Eneka apuni etu Hornbill Festival te alag alag tradition, alag alag culture tu yate exchange hoi aru sob laga saman yate display hoi. Aru besibhag viewers khan jani thakibo etu Sikkim pora ahise de. Moi didi duita apni khan Hornbill TV la screen te dekhise, olop age te ahibole kobo. Didi, kahan pora aunubhayo? नमस्कार, हामी सिक्किमबाट। कस्तो लाग्दैछ यो नागाल्यान्डको एटमोस्फियर? राम्रो छ नि? राम्रो लाग्यो, एकदम राम्रो। रेस्पोन्स कस्तो छ? के के सामान लिएर आएको छ? रेस्पोन्स पनि राम्रै छ सर। हामीहरूले ह्यान्डलुमको सामान ल्याएको छौँ है, यो अर्ग्यानिकहरू, डल्ले खोर्सानी, bamboo suit, medicine, ये सब लेके आया था। सिक्किमको एकदम top most famous सामान के हो? डल्ले खोर्सानी। Acha, takhan Sikkim laga ekdom famous saman, etu tu organic ase. Eneka traditional saman aru eneka takhan local made, local entrepreneurship laga mokhan kotha koi. हर्दी, ये बकव्हीट पाउडर लिया है, मेज राइस और मिलेट पाउडर। सबै अर्ग्यानिक सामान? जी, organic, total organic. ये हल्दी पाउडर। कति दाम छ यो हल्दीको? यो लोकल हल्दी छ नि? ये वहाँ 500 ग्राम, 100 रुपियाँ, 250। रेस्पोन्स कस्तो छ? एकदम सभी अवेलेबल है। सभी अवेलेबल है। जो बाहर से आदमी लोग आ रहा है, आप लोग का सिक्किम का क्या क्या प्रोडक्ट लेके जा रहे हैं? सब कुछ एक ना एक तो लेके जा रहा है। मतलब कोई ओवरऑल आप लोग को बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला। अच्छा कितना रेस्पॉन्स। आदमी आके बैठा है आप लोग? हम लोग दो आदमी आके बैठे हैं। है ना? जी सर। आप लोग भी self help group से हैं? Self help group से है सर। अच्छा, कितने दिन तक बैठेंगे आप लोग? 10 दिन तक, 10 तारीख तक बैठेंगे। नागाल्यान्ड का नागा कम्युनिटी कस्तो लाग्दैछ? एकदम। नागा मान्छे कस्तो? राम्रो छ सर। राम्रो छ। हजुर। Aru bhal lagise koise, Sikkim pora aha ekta, takhan bi tourist e kobo mokhan, Sikkim laga saman eneka ani kene, woolen khan bi anise, aru koa nisina achar khan bi alag alag. Aru ephale Mokokchung laga ekta stall dikhi ase, Peren laga etia mokhan dikhi pai ase. Etu sob tu self help group laga ase de, aru eneka traditional saman, etu khan ki ki saman ase hudi sabo, moi bi najane hole. Madam, kot pora ahise apuni khan? Moi Peren District, Masang SSG la stall ase etu. Peren District pra ahise. Hoi, ki ki saman apuni khan anise? Etu bacha khan la sob, aro pickle khan, king chilli, aro traditional dress khan, necklace khan na, basket khan ani kena ase. Acha, response tu keneka paise public laga aru tourist laga bi? Bhal ase. Peren laga sob pura famous dish tu ki ase? Bisi manu khushi pa to. King chilli. King chilli. Ekbar dekhai dibi. Aru Hornbill TV la viewers khan ke Nagaland laga 16 tribes, Nagaland laga 18 tribes bhitor te besibhag jaga te apuni khan eneka saman pabo aru etu tu local made, local food ase. Jitu karne aji bahar laga tourist hobi all over world te Nagaland ke ekta alag ekta Nagaland laga special quality thaka tu Nagaland te local food aru local handmade thaka saman bisi pai. To etu Peren district pora alag alag, etu ki ki naam ase ekbar madam koile bhal hobo, etu ki koi? Elephant la teeth ase koi. Elephant laga. Etu dam kiman ase? 1000. 1000. To etu khan bi manu kini loi jai ase. Hoi, hoi, kini ase. Aru etu tu apuni khan nijor tradition hisab te lagai. Hoi, hoi. Moi khan festival thaka time te, dance kura time te lagai etu khan na. Hoi. Aru takhan pura koa nisina etu elephant laga teeth ase, etu traditional ekta saman ase, aru eneka apuni varieties pabo, naam tu moi najane, galti bi hobo pare, koa tu beya napabi, hoile bi etu khan traditional saman ase. Etu display apuni Hornbill Festival te pabo. Hornbill Festival tu kile ahibo lage, Hornbill Festival kile visit koribo lage? Nagaland te recognize 18 tribes ase. 18 tribes laga saman apuni sob laga bosti aru ghor te jai kene pabole tu possible nohoi, but eneka ekta platform ase kote aji apuni khan sob pabo. Aru para tak dekhabole try koribo, etu Arunachal Pradesh laga ekta stall ase, Arunachal laga apuni ase. To kitne dinon se aap log idhar baith rahe hain aur aap log ka kya kya saman hai? हम लोग आज 5 साल, 5 दिन से। 5 दिन से। 5। नागालैंड का एटमॉस्फेयर और नागा कम्युनिटी आदमी कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा। रिस्पॉन्स कैसा मिला है? अरुणाचल का फेवरेट क्या सामान आप लोग लाए हैं स्पेशल? हम लोग हर चीज़ का लाया, बम्बू शूट लाया है, पिकल का, और चिकन भी लाया है। अच्छा। और हम लोग का ये rice, zero valley rice, हाँ। अरुणाचल का, हाँ। बहुत टेस्टी होता है ये। अच्छा, ये अरुणाचल का ऑर्गेनिक है ना? ब्लैक, हाँ, ये ब्लैक राइस, हाँ। बहुत टेस्टी। अच्छा, ये कितना कितना प्राइस है? मिनिमम प्राइस कितना रखा है? 100 का है। 100 का ना? हाँ। सब ऑर्गेनिक सामान है? पूरा ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक। हाँ, ये सब क्या है? ये हम लोग का ये केसावा चिप्स, एक, अच्छा, ये घास होता है, घास ना, हाँ। घास को हम लोग ये करके, ये पीस के उसको ये हम लोग चिप्स बनाया है। Aru takhan koa nisina kha saman bi anise aru etu kapra laga bi bishi saman, maybe etu Arunachal, ye sab ka naam kya hai? ये अरुणाचल का, ये हम लोग का वांगचू ट्राइब का, अरुणाचल का एक ट्राइब का ड्रेस। गाले जो बोलते हैं, इसको बोलते हैं ना? हाँ, moi etu khan gale koi, aru Arunachal te etu khan takhan handmade ase, besibhag handmade shawl, aru ye sab ka daam kitna hai, madam? उसका 1500 है। 1500। हाँ, उसका बाद Aur aise Arunachal laga eneka saman bishi ani kene ase aru besibhag yate art khan bi dikhibo. Saman tu bishi bhal bhal ase. Besibhag etu bag hobo, maybe ladies khan use kura laga bag hobo. To eneka Arunachal pora bi ahise. To moikhan age te jai sabo. Iphale alag alag jaga pora besibhag yate stall banai kene ase. Aru etu moikhan Dimapur laga ase, moikhan Nagaland laga ase. Ekbar hudi sabo, ma'am, kineka response paise aru tourist hobi alag bahar pora manu aha keneka apuni khan logote? Bishi khushi pa ase aji yate ahi kena ena stall pai kena opportunity pa karne, aru so many ena products khan tu bhal para sell kuribole jai ase, aru bishi khushi pa ase apni khan ahi kena ena. Aru Hornbill Festival tu eneka ekta festival ase, kote ekta jaga te platform ase. Apni khan bi tu Hornbill Festival organizer khan bi hobi, dusra yate officials khan ke ki ki thanks janabo? Aji etu chance pa karne bishi khushi ase. Ami khan moikhan la bhabna te bishi RD department khan ke thanks dibole mon ase, hoile bi enaka ami khan ke iman dangor platform dia karne bishi khushi pa ase. Aru etu khan ki ki saman ase Nagaland la, etu khan ki ki naam ase, ekbar short pora koi dile bhal hobo. Acha, etu tu throw ase, aru etu Nagaland laga etu spear aru etu mithun laga head etu motif ase. Acha. Aru etu ase stole, maiki khan laga, aru mota khan muffler hisab te bi cholabo pare. Acha. Etu khan sob local handmade ase? Handmade ase aru etu khan tu hoile pure cotton pra bana la ase. Acha. To kineka kineka price ase etu bag khan laga bi price kineka ase? Etu khan tu hoile large size ase, etu 1500 pra di ase per piece te. Aru we have in three different sizes, that is large, medium and small. To etu medium tu hoile 1200, aru small khan tu hoile 1000 pra di ase moikhan. Hoi, thank you. Aru eneka Dimapur laga stall moikhan dikhi pai ase, alag alag tribes laga alag alag saman, kha saman ase, logote kapra khan bi ase. To eneka kuri kene etu Niuland ase. Keneka response ase ma'am, Niuland pura ahi kene aru Hornbill Festival organizer ke keneka thanks dibo apni khan? Moi thanks dibole mon ja toh etu moikhan toh NRLM RD pra moikhan ke eneka te ahibo dia toh eneka opportunity moikhan pa toh moikhan bishi khushi paise aro RD department ke bishi thanks di ase. Ki ki saman apni khan ani kene ase? Niuland laga famous saman? Niuland la famous saman toh moikhan toh etu pickle khan kuri thake. Pickle khan. Yeah, pickle khan banai thake. Thank you. Niuland laga saman etu pickle khan ase koise aru eneka varieties dekhai kene khotom nohobole laga ekta platform ase etu. Aru etu Chumukedima laga kuntu notun district ase Nagaland laga, aru eneka kuri kene besi bhag ase apuni Okha pabo, Zunheboto pora ahise, hudi sabo ma'am, keneka response paise Hornbill Festival organizer ke keneka thanks dibo aru apuni khan etu ki ki Zunheboto laga special saman anise? Thank you so much, Hornbill TV. Ekdam time dia pra ekdam khushi paise. Ami khan tu ita ahi kene ekdam khushi paise aru ami khan ama khan bana laga ki ki ekdam bhal pra jai ase. Aru ami khan tu Sema phale tu ami soybean ekdam se famous ase. Aru aji bi etu akhoni ani kene bishi sell kuribole pari ase. Aru Simi area te thaka bishi famous akhuni koi kene kuntu manu jane aru jana nisna Zunheboto te Simi area laga manu bishi ahe. To madam, moi ekbar hudi sabo, apni khan etu kapra khan bi kineka kineka pra bikai ase aru etu ki ki ase naam ekbar koi dibi. Etu tu hoile Sema women shawl ase. Sema women shawl. Oh yeah, etu bi Sema women shawl ase. Etu sob handmade ase na? Oh, handmade ase, ama khan bana laga ase. Apni khan Zunheboto area te banai etu? Zunheboto SHG ama khan ne banaise. Aru kun kun manu eneka traditional saman Simi area laga kuntu Zunheboto pura local handmade ase etu lobole mon ahise kole etu aunty laga stall te ahibi. Eneka saman sob yate pabo aru sob jaga alag alag tribes laga saman yate rakhi thaka tu moikhan dikhi pai ase aru dekhai kine bi khotom nohobole laga ekta jaga ase etu. Etu Kiphire pura ahi ase, Kiphire laga manu khan ke bi hudibo iman dur pura aji ahi kine keneka response paise aru Hornbill TV laga Hornbill Festival laga organizer ke keneka apni khan thanks dibo? Bishi thanks ase, iman dur pura ahi na moikhan response bhal pai ase. Aru Kiphire laga sob pura famous saman ki anise? Soybean powder anise, pumpkin powder anise, aro millet wine anise. Etu Kiphire pura, etu ki, or etu ekdom hat pura banai na? Hoi, hat pura banai. Ki saman use kore etu bana time te? Etu sticky millet use kurise, aro white ghost food use kurise. Dam kiman rakhi di ase? Etu 400 ase. Aru kun kun local handmade wine khabole mon ase, etu ahibi, Kiphire pura anise. Khai kine nisa hoile guarantee tu Hornbill TV nolobo. Aru eneka ekta jaga Mon ase, etu Mon Nagaland pura ahise. Kineka kineka response pai ase? Kineka lagi ase Mon pura ahi kine Kohima te iman ekta bhal jaga te apuni khan saman bikai ase, manu pura bi loise ne lua nai, kineka khushi lagi ase? Manu pura bishi loi ase, khushi pai ase. Mon laga ki saman anise yate bhal? Millet aro bele la ena anise. Ekbar dekhai dibi kuntu Mon laga famous ase koile. Etu bi sob millet. Acha, etu khan kha saman ase, jana manu jani thakibo, Mon laga famous saman ase koise. Kun manu local varieties food taste kuribole ase, yate ahibi. Mon laga ase, etu jalebi nisna ase, hoile bi naam tu alag thakibo, moikhan tu plains area phale jalebi eneka koi, aru amlokhi khan dikhi ase. Ena kuri kene etia Hornbill TV te apuni khan varieties stall dekha tu Assam laga bi ephale ase, moikhan dekhabo. Aru etia Okha laga ekta stall kuntu yate self help group pura di kena ase, tate bi moikhan ahi kene alag alag dikhi ase. Naam tu najane, madam khan ke hudi sabo keneka response ase Okha pura ahi kena. Mon Wokha pra toh bishi khushi pai ase, aro Wokha la special toh Doyang fish pickle toh ase. Acha, yate bohi kene thaka tu kiman din hoise? Kiman tarik pura bohise? Mon date 1 pra aji tak bohi ase. Keneka response ase? Tourist khan bi keneka loi jai ase? Thik he jai ase. Aru Hornbill Festival organizer ke apuni ki kobo? Iman ekta bhal platform di ase. Oi, mohan bishi, bishi khushi pai ase. Enaka platform pa toh mohan bi bishi khushi paise na. Toh Takan ke bi mohan bishi thanks di ase. Aru etu laga fair te moikhan ahi kene Majoni SSG aru etu khan tu Assam pora ase. Assam pora ahi kene yate Hornbill Festival te stall kuri ase aru one horn rhino kuntu world famous ekta saman ase, eneka ani kene takhan bikai ase. Aru Assamese la gamcha kuntu etu apni khan dikhi ase. To madam khan ke hudi sabo, kot pora apnalok ahise aru kenekua lagi ase, Naga manu kenekua lagise? আমি অসমৰ গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা আহিছোঁ, পদুমণি ইষ্ট ব্লকৰ পৰা, অসম ষ্টেট ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্টৰ অধীনত। আমাৰ বহুত ভাল লাগিছে অসমত। আমি প্লেনত থাকোঁতো, প্লেনত থাকি অসমৰ এনে ওখোৰা মোখোৰা বাটত ভাল, হেৰি, এইটো নাগালেণ্ড পাহাৰ ভৈয়ামতে বহুত ভাল লাগিছে। তেখেতলোকৰ জীৱন যাপন মোৰ ইমান সুন্দৰ। ধৰি লওক, আমি ইমান আগতে নাগালেণ্ডৰ কথা শুনি পেলাই কি ভাৱনা আছিলে আৰু এতিয়া আহি কিনে কেনেকুৱা পাইছে? আমি ভাবিছিলোঁ তেনেকে আৰু নাগালেণ্ড এখন পাহাৰ আছে, ধৰি লওক, তেনেকুৱা বুলি ভাবিছিলোঁ। কিন্তু এতিয়া ভাবিছোঁ তেখেতলোক ইমান সহজ সৰল, ধৰি লওক। কিমান মৰমীয়াল নাগা মানুহ। বহুত, নাগালেণ্ড মানুহখিনি বহুত মৰম আছে, বহুত মৰম আছে তেখেতলোকৰ। আমাক বহুত সুবিধা দিছে। এতিয়া আমি থকা খোৱাত আমি অসুবিধা পোৱা নাই। क्या मतलब इधर हॉर्नबिल फेस्टिवल में कितने दिनों से आके विजिट कर रहे हैं? आज ही आए हैं। आज ही आए हैं। जी। कहाँ से आए हैं आप लोग? एआरसीएस से। हाँ? एआरसीएस से। एआरसीएस से। हाँ। कैसा लग रहा है इसे हॉर्नबिल फेस्टिवल जो एक जगह में बहुत सारे कल्चर इधर में शोकेस हो रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। कौन कौन आए आपके साथ? ये सभी हमारा फैमिली है। फैमिली है। मैं भाभी, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। कहाँ से आप लोग आए? साथ में एआरसीएस से। अच्छा, पूरा फैमिली आके विजिट कर रहे हैं। जी। Aur aru etu khan tourist khan ahi kene takhan visit kuri ase aru ekta moikhan dikhi ase, Meghalaya pora. Madam, कहाँ से आप लोग आए हैं, क्या क्या सामान लेके आए हैं और नागालैंड कैसा लग रहा है? नागालैंड अच्छा लग रहा है। हम लोग गारो हिल्स से आए हैं। गारो हिल्स से। हाँ। क्या क्या सामान लाया है? गारो हिल्स का फेमस क्या सामान लाया है? ये सब कुछ सामान आया। हैंडमेड है ना सब? हाँ। बैम्बो से बनाया हुआ है। हाँ। अच्छा, आप लोग का खाने का सामान भीतर में कौन क्या लाया है आप लोग? हाँ? चिप्स। चिप्स है। हाँ। किससे बनाया हुआ चिप्स है ये? कौन सा सामान से बनाया हुआ है चीज़ है? मतलब आप लोग इस सामान को बनाने के लिए क्या यूज करते हैं? कौन सा फ्रूट यूज करते हैं? बनाना, ऐसे सब का, ऐसा कुछ अलग अलग, अलग का। अलग अलग का, थोड़ी नमक है दिया। আচ্ছা, আচ্ছা, thank you. Aru kowa nisina etu Meghalaya pora bi etu kapra alag alag ani kena ase, alag alag naam thakibo. Eneka kori kena apuni stall bishi ase, ifale Tuensang ase, Shamator ase. Ki ki anise Shamator pora aru keneka response ase? Oh, ami khan etu chawal khan na, aro soybean, chili powder, wild apple, etu khan sob handicraft etu khan. Acha, etu khan sob local made, hat pora bana na? Hoi, hoi, SSG khan pora bana na. Sob anise. Keneka response ase? Tourist khan keneka apuni khan ke ahi kena response korise? Tai khan ahi kena sai aro moi khan bishi bhal para explain kuri kena, tai khan bi bhal para kini kena jai. Hornbill TV laga, Hornbill Festival laga organizer ke ki thanks dibo? Ami khan bishi yate aha khushi pai na, ami khan bishi love pai etu thanks dibole bishi. Aru eneka kori kena etia Tuensang ase, efale Noklak ase, duita Tuensang pora ahise, keneka yate apuni khan lagi khushi keneka pai ase? Response keneka paise? Bhale ase. Ki ki saman apuni khan loi kena ahise Tuensang laga? Oh, honey, pickle aro chili powder, banana chips khan. Acha. Aru eneka koi kene, Tuensang laga besibhag saman apuni khan dikhibo. Kun kun manu Tuensang huni thakise hoile bi, tate ki saman famous ase, ki ase, yate ahile apuni khan sob pabo. Traditional saman bishi ase. Last etu Noklak pora ekta stall dikhi ase. Keneka lagi ase Noklak iman dur pora ahi kene Kohima te etu Hornbill Festival te attend kora tu? Iman khushi paise aro opportunity dia karne bishi khushi. Ki ki Noklak laga famous saman, cooler khan bi ki ki etu khan anise na ana nai? Cooler to ani nai hoile bi moikhan la famous to etu ase. Acha. Bag. Bag tu na, etu handmade ase? Hoi, hoi, handmade ase. Kiman dam rakhi ase etu dam? 1500. 1000. To etu dam tu fix na yate bargaining bi hoi? Fix bi hoi aro alop to komti kuri diye. Response keneka pai ase? Iman bhal ase. Bhal ase na? Hoi. Aru kiman din tak bohibo? Till date 10. Aru Hornbill Festival laga organizer ke keneka thanks dibo? Iman ekta bhal platform banai di ase apni. Iman khushi paise tan moikhan ke opportunity dia karne aro Noklak district to newly district ase aro bishi khushi paise na opportunity dia karne. Apni bi ki kobo? Same. Same na? Yeah. Aru eneka ase, sob laga mukh te ekta smile thaka pora moikhan bujibole pare ki how they are happy. Aru eneka kuri kene etia Hornbill TV laga etu screen te dekha thaka nisna varieties stall pura moikhan varieties traditional saman aru food saman moikhan display kora dekhibole pari ase. Aru etia moikhan ekta stall kuntu Phek district pura ahise, etu bi moi hudibo. Yate dekha to different kind of saman takhan rakhi ase, maybe etu local wine bi hobo, aru eneka achar khan bi dikhi ase. To apni khan Phek district pura ahise, keneka response paise aru Hornbill Festival organizer khan ke ki kobo? So we're very thankful for the opportunity because this is a very big platform that has been given to our SHG mothers. Since these are all the products of the SHG mothers, we're getting a very big exposure out here. So we're very thankful for that, firstly. And secondly, we are finding that the unique products and all the people, tourists from outside as well as from mainland, we're having a very good reception regarding that. So Kiman din tak bohibo? Date 10 tak thakibo. Yeah. Response overall bhal ase. Bhal ase. Yeah. Thank you. Thank you. Aru etu Phek district pura aha ekta stall moikhan dekhai ase. Alag alag saman, alag alag nijor nijor collection. Aru etu ki ase, etu ekbar koi dibi. So this is grape wine. This is a product of Pfutsero. Pfutsero la ase. And then the review is, like, pretty good. It's a very strong and very good wine. This is what the Aru etu Pfutsero laga local wine ase koise. So this is for 999. Nine. Yeah, 999. ECI ase, keneka response pai ase Hornbill Festival organizer ke keneka kobo? Thik thik chuli ase ami khan na. Manu khan moikhan ene voting khan, voters khan laga awareness di ase. Eto takhan bi ahi ase, kunba ahi ase to. Acha, ECI laga guideline hobi aru alag alag instruction khan sob apuni khan awareness nimite etu program kuri ase. Exactly, exactly. Etu moikhan CEO office pra kuri ase na, Nagaland laga. To ami khan etu tu Hornbill being the biggest stage festival la, to moikhan information disseminate kuribole mon ja ase. Kiman voter ke pare etu koshish kuri ase. Aru ekta bhal ekta kotha moikhan kobo, etu ECI laga, etu takhan koa nisina kun laga takhan platform te ase. Etu ekta bhal kotha, awareness program tu lage. Awareness program thakise koile besibhag manu najana kotha janibole ekta platform pai jai. Aru etu jaga te Hornbill Festival laga etu particular stall te etu apni khan EVM khan dikhi ase, alag alag voting logote related thaka saman ki ki ase, awareness program takhan kori ase. Aru apni khan dekha nisina alag alag ase, yate bannering kori thaka tu alag alag ekta jaga ase. Aru we are really happy, eneka ekta program lagi thakisile, bishi needs thakise public laga awareness nimite. Aru etia Hornbill TV te screen te dekhai thaka nisina all over jaga pora Nagaland laga 16 district pora ahi kene alag alag tribes, alag alag traditional saman, alag alag local food yate display kori kene takhan bi tourist laga bhal response pai ase koi kene Hornbill TV te takhan opinion share korise.